Head kuulajad, minu ettekanne on õpetajate kogemustest Wikipeedia kasutamise kohta isiklikel eesmärkidel ja õppetöös. Teatavasti on Wikipeedia kõigile kasutamiseks ja täiendamiseks mõeldud avatud paljukeelne veebientsüklopeedia, mis sisaldab suurt hulka kiiresti kättesaadavat, autentset ja ajakohast infot selgelt struktureeritud vormis. Veebientsüklopeediat täiendatakse ja ajakohastatakse pidevalt. Wikipeedia loodi aastal 2001, eestikeelne Wikipeedia aastal 2002. Tänu sellele, et tegemist on veebientsüklopeediaga, saabki sinna infot kogu aeg juurde lisada ning seda täiendada. Tehnoloogiline areng kajastub ka Wikipeedia materjalides ja sellega seotud projektides. Näiteks on lisaks Wikipeedia artiklitele entsüklopeedias ka vaba litsentsiga pilte, helifaile, videofaile ja muud sellist. Avatud ja tasuta ligipääsu tõttu on Wikipeediat peetud kaasavaks ja demokraatlikuks haridusplatvormiks, ent sellest tulenevalt ka kritiseeritakse seda kui anonüümsete mitteekspertide produktsiooni, mis põhjustab autorsuse põhimõtete muutumist ja teadusmaailma tavapäraste kokkulepete lõhkumist. Kuna selle ettekande fookuses on Wikipeedia kasutamine õppetöös, siis praeguse hariduse olukorra ja tausta iseloomustamiseks peaks oluliste märksõnadena välja tooma digitehnoloogia arengu, õpikäsituse muutumise, millega on seotud 21. sajandi oskuste kujundamine ja tähtsustamine õppijate arengus. Õpetaja rolli muutumine on siin oluline. Digivahendite kasutamine õppeprotsessis ja muidugi digipedagoogika areng sellest tulenevalt. Analüüsides tänapäevast haridust ja Wikipeediat õppevahendi või tööriistana selles, peab kindlasti üheskoos vaatama tekkivaid kitsaskohti ja probleeme ning võimalusi, mis digimaailma ja Wikipeedia kasutamisega seoses esile kerkivad. Õpetajate ja õppejõudude Wikipeediasse suhtumise uurimustest tuleb välja kriitiline suhtumine Wikipeediasse. Usaldusväärsust vähendavad varasemad väga jäigad kinnistunud hoiakud, et Wikipeedia on ebausaldusväärne allikas, sest see sisaldab palju vigu. Seda koostavad tavalised inimesed ning seetõttu seda ei sobi kasutada õppetöös. Wikipeedia vältimine või selle kasutamise ärakeelamine tuleneb ka sellest, et õpetajad ja õppejõud tunnevad ennast ebapädevatena digitaalsete ressursside kasutamisel ja õpilaste ning õpetajate kasutuskogemuste ja oskuste vahel on päris suur lõhe. Uuringute käigus on välja tulnud,
lüngad õpetajate Wikipedia keskkonna ja võimaluste tundmises ja on selgunud, et Wikipedia võimalusi alakasutatakse õppetöös. Samas on uuringud näidanud, et Wikipedia tajutav kvaliteet on paranenud Wikipedia algusaastatega võrreldes. Digitehnoloogia arengu ja digiallikate kasutamisega seoses on uurimustest selgunud, et õpetajad näevad Wikipedias üha suuremat pedagoogilist potentsiaali ja õpingute õppimise ja õpetamise käigus tuleb tõsta õpilaste teadlikkust sellest, et Wikipedia ei ole originaalallikas, kuid selle kaudu saab jõuda originaalallikateni. Ja Wikipedia kaudu saab õpetada allikate vastutustundlikku kasutamist, allikakriitilist lähenemist ning teisigi olulisi oskusi. Rohke kriitika kõrval on paljud teadusuuringud kinnitanud Wikipedia kui õppevahendi kasvavat väärtust, kui seda kasutada eesmärgistatult ja lõimida nutikalt õppetöösse. Sel moel on võimalik kujundada õpilaste väga paljusid oskusi ning õpilasi kaasata ja suunata koostööd tegema. Eestis on uuritud Wikipedia artikli kirjutamist ülikoolis mõne õppeaine raames, kuid ei ole uuritud üldhariduskoolides Wikipedia kasutamistega õpilaste õpetajate suhtumist Wikipediasse. Eelnevast ülevaatest tulenevalt on selle uuringu eesmärk õpetajate kogemuste põhjal selgitada välja võimalused Wikipedia õppe otstarbeliseks kasutamiseks. Seda uuringut toetas Wikimedia Foundation uurimisgrandi kaudu ja meie uurimisprojekti juhib Riina Reinsalu. Eesmärkidest tulenevalt on neli uurimisküsimust sõnastatud, millised on õpetajate kogemused Wikipedia kasutamisega isiklikuks otstarbeks, mil viisil kasutavad õpilased Wikipediat õppetöös omal algatusel, kuidas on õpetajad Wikipediat õppetöösse lõiminud või mis võimalusi nad selleks näevad ja millised tegurid toetavad või takistavad õpetajate sõnul Wikipedia lõimimist õppetöösse. Järgmine slaid. Eesmärgi täitmiseks ja uurimisküsimustele vastamiseks tegime 11 poolstruktureeritud fookusrühma intervjuud 11. Eesti üldhariduskoolis ja intervjuudes osales 49 õpetajat. Uuringusse valisime sellised Eesti koolid, kelle kohta oli teada, et õpetajad on Wikipediat käsitlenud. Tulemustest. Õpetajad kasutavad õppetöö väliselt Wikipediat eelkõige info otsimiseks ja teevad seda väga sageli, kasutades põhiliselt eestikeelset, mõned õpetajad ka põhiliselt ingliskeelset, aga tegelikult kasutatakse Wikipedia eri keelte versioone paralleelselt. Ühe õpetaja tsitaat. Ma väga sageli teen seda, et ma võtan eestikeelse Wikipedia lahti ja siis paralleelselt teen, võtan lahti selle artikli vene keeles või prantsuse keeles
ja loen seda, et siis saada aru, mis terminid või mis sõnu selle asja kohta siis kasutatakse teises keeles. Õpetajad kirjeldavad Wikipeediat kui loogilise struktuuriga keskkonda, mida on mugav kasutada ja mis interneti otsingus kuvatakse enamasti esimesena. Üksikud õpetajad tunnistasid, et nad on Wikipedia artiklit täiendanud või Wikiartikli ise loonud ning see kogemus oli neil saadud ülikooliõpingute või mõne koolituse raames nõutud kohustusliku ülesandena. Kasutuskogemuste kirjeldamise kõrval tõid õpetajad hästi palju sisse Wikipedia keskkonna omadusi ning Wikipediasse suhtumist, mis on varasemast keelavast ja jäigast suhtumisest muutunud toetavamaks ja usaldusväärsemaks, sest õpetajad on tajunud Wikipedia kvaliteedi paranemist võrreldes varasemaga. Ja tsitaadid õpetajatelt. Ei, no alguses oli väga selgelt ikkagi see, et see ei ole usaldusväärne, eks ole, selles mõttes, et see, et ta on nagu on aja jooksul pigem kasvanud kogu aeg usaldusväärsemaks. Teine tsitaat. Kuigi materjalid on nagu paranenud selles minu valdkonnas, kus ma olen varasemalt uurinud, ilmselt on kvaliteetselt paremaks läinud. Tunnetuslikult arvan. Kuidas ja milleks on õpetajad kasutanud Wikipediat õppetöös? Siin eristus kolm kategooriat. Esiteks otsivad õpetajad õppetöö ettevalmistamiseks ja läbiviimiseks Wikipediast materjali, fakte, definitsioone ja muud tekstimaterjali, ka pilte, jooniseid, kaarte, allikaviiteid, helifaile, eelkõige just esitluste jaoks hangitakse Wikipediast materjali ja kasutatakse selleks eri keeleversioone. Materjali otsimise kõrval kerkis intervjuudes esile autoriõiguste küsimus. Õpetajad arutasid omavahel, kas nad Wikipediale peaks sel juhul viitama. Et tsitaat. Et kui on mingisugused mõisted vaja võtta, sealt saab võtta. Kopeerid sealt terve selle mõiste, ei pea ise seda sisse toksima. Kui ta on niimoodi enam vähem sellega, mis koolis vaja on, või siis natuke kohendad teda, teed ringi seal, et siis selline väike piraat olen. Hariduslikel eesmärkidel ma usun, et see on andestatav. Info otsimise kõrval teine kategooria. Wikipedia kasutamise õppetöös on Wikipedial põhinevate õppeülesannete kasutamine. Õpetajad on koos õpilastega arutlenud Wikipedia kui keskkonna üle, artikleid ühiselt analüüsinud, allikakriitilisuse teemat avanud. Tsitaat. Me oleme võtnud Wikipedia lahti uurimistöö tunni raames, vaadanud, et mida sealt vaadata, kuidas vaadata, et kas see on toimetatud lehekülg, kas see on toimetamata lehekülg ja nii edasi. Seda me oleme küll teinud, et mida jälgida, kui sa kasutad seda allikat sealt, kust sa saad märksõnu ja kust sa saad neid linke, neid edasi viivaid viiteid. Õppeülesandena on õpilased pidanud Wikipediast infot otsima ja võrdlema. Üksikuid näiteid toodi Wikipedia artikli kirjutamise kohta ja selgus, et on katsetatud Wikipedia artikli kirjutamist ja tõlkimist nii-öelda sahtlisse. See tähendab, et neid artikleid ei ole Wikipediasse üles pandud. Kolmas kategooria Wikipedia kasutamise kohta õppetöös on seotud tunniväliste tegevustega. Need on Wikipedia teemalised töötoad ja koolitused, mis on kooli tellitud mujalt ning artikli konkursist osavõtt, mis puudutab
siiski üksikuid õpilasi . Missugused tegurid soodustavad ja takistavad Wikipedia lõimimist õppetöösse ? õpetajate intervjuudest tuli välja 5 kategooriat . Esiteks Wikipediast kui keskkonnast tulenevad tegurid . Siia alla kuuluvad keskkonna kvaliteedi muutumine ja sellest tulenevalt Wikipediasse suhtumine ja usaldusväärsuse kasv . Tsitaat . Arvestades seda , mis Wikipediaga praegu tehakse , seesama ühiskonna teadlikkus ja hoiak on muutunud , siis võib-olla maine tõuseb veel ja saame õpilastele sööta sellesama mõtte ette , et sa oled üks osa sellest globaalsest inforuumist . Wikipedia kasutamist soodustab ka selle nähtavus otsingumootorites . Wikipedia kui number 1 allikas veebiotsingut tehes . samas toovad õpetajad välja , et käepärane ja üldkasutatav allikas toob kaasa selle , et õpilased klammerduvad sellesse ja jäävad kinni , ei leia teisi allikaid Wikipedia kõrvale . toetava tegurina on õpetajad välja toonud , et Wikipedia kui keskkond võimaldaks lasta õpilastel kirjutada tekste , mis avaldatakse päriselt veebis kõigile kasutamiseks ja see motiveeriks õpilasi kirjutama ning tekitaks autentse ülesandena huvi kirjutada ja ärgitaks pingutama päris eesmärgi nimel . teine tegur takistavatest ja soodustavatest välja tooduna on õpilaste pädevus , see tähendab õpilaste teadmised ja oskused . õpetajate sõnul soovivad õpilased vähese vaevaga hakkama saada ja nende infootsingu oskus , allikakriitilisus ja refereerimise oskus on kehvad . tsitaat . kuulge , see ei ole probleem , kui nad kasutavad Wikipediat . mind häirib see , et nad võtavad selle Wikipedia teksti sõna-sõnalt . Wikipedia tuli esimesena ette ja siis nad võtavad teksti sealt sõna-sõnalt . kolmas kategooria on õpetajate pädevustega seotud tegurid . siin ilmneb õpetajate negatiivne ja ebakindel suhtumine Wikipediasse ja ka puudulikud teadmised ja oskused , mis takistavad Wikipedia kasutamist õppetöös . tsitaat . ma ei ole ise nii palju tuhlanud , kui ma lähen Wikipedia esilehele , kas ta annab mulle kuskil kõrvalmenüü Wikitsitaadid , Wikitekstid või ma pean teadma , et selline leht on olemas . õpetajad tunnistavad , et teatud digioskused on õpilastel neist paremad . õpetajad ei ole valmis võtma lisakoormust , et ennast Wikipedia keskkonnaga ja kõikide võimalustega kurssi viia ja sellekohaseid ülesandeid eraldi õpilaste jaoks luua . samuti on õpetajate arvates kasulikumaid ja vajalikumaid ülesandeid kui Wikipediaga seotud ülesanded . õpetajad tunnistasid ka , et nad ei julge võtta vastutust õpilaste kirjutatud artiklite eest , et julgeks need Wikipediasse päriselt üles panna . neljandaks tulid välja koolisisesed tegurid , mis on seotud õppekorraldusega . õpetajate sõnul ei mahu Wikipedia põhised ülesanded ainetundi ära , need vajaksid pikemat perioodi . toodi välja ka , et ülesanded ei sobi teatud kooliastme ainekavaga . ja
koolisisesed kokkulepped ei soosi alati Vikipeedia käsitlemist, sest Vikipeediat soovitatakse allikana mitte kasutada. Viies tegurite kategooria on koolivälised tegurid. Siin tuli esile, et koolitused ja töötoad, mis on mujalt tellitud, on olnud väga sisukad ja õppimist toetanud. Õpetaja tsitaat. Kui need talgud olid, siis ma olin tõsiselt tegelikult vaimustuses, kuidas nagu seda tehti. See oli väga põnev protsess. Õpilastele ka meeldis kõik see ülesehitus ja kuidas sa nagu hasardiga läksid kaasa sinna tegelikult. Et oh, seda saab veel panna aktiivseks ja siia võib selle lingi panna ja siit otsime pilte. Tegelikult oli see väga selline hasartne tegevus, see artikli loomine. Wikipedia teemalisi juhendmaterjale ja valmis ülesandeid ootaks õpetajad väga eriti interaktiivseid ja tänapäevaseid õpilastele sobivaid. Need võiks üleval olla isegi Wikipedia keskkonnas. Õpetajate sõnul võiks info Wikipedia koolituste ja konkursside kohta paremini liikuda. Praegu ei jõua see kõikide õpetajateni ja õpetajad tõid välja ka, et õpetajate panust ei märgata, kui nad teevad sellist õppekava välist lisatööd nagu õpilaste ettevalmistamine ja juhendamine Wikipedia konkursside jaoks. Intervjuudest õpetajatega tuli välja, et Wikipeediat kasutatakse väga palju, kasutavad nii õpilased kui õpetajad, seega ei saa seda ka õppetöös vältida. Wikipeedia sobib allikana õppetegevustesse. Wikipeedia kasutus on info otsimise keskne. Õpetajad ja õpilased on eelkõige tarbija rollis ja eri allikaid kasutades või võrreldes ka kriitilise tarbija rollis, kuid mitte looja rollis. Õpetajate ja õpilaste teadlikus Wikipeediast ja Wikipeediaga seotud oskused vajavad arendamist. Kriitilise tarbija rolli kõrval tuleks suunata nii õpilasi kui õpetajaid võtma sisulooja rolli Wikipeedias, et Wikipeedia artikli kui tekstiliigiga tutvumise käigus sahtlisse või õpetaja jaoks kirjutatud artiklid jõuaksid Wikipeedia keskkonda. See tähendab, neil oleks päriselt lugejad. Õpilastele meeldib ühiskirjutamine ja autentsete tekstide loomine. Lisaks oleks tarvis kooliseseid kokkuleppeid Wikipeedia aktsepteerimise kohta ja uuenduslikke ülesandeid Wikipeedia lõimimiseks õppetöösse. Aitäh kuulamast!